Bon nochi. Dios bendishoná kada un di mi rumannan rikamente. Amèn. Awe nos ta bai den e karta di San Pablo na Timoteo, e di dos karta. E di dos karta di San Pablo na Timoteo. Capítulo 2, versículo 1 te ku 7. Ok, 3, 0, 6 pa e 8, 6. Un bon soldá di Cristo Hesus. P'esei, abo mi yu, sea fuerte pa medio di e grasia ku Cristo Hesus ta duna. Pasa e siñansa ku bo a haya di mi den presensia di hopi testigo pa hende konfiabel kapasitá pa siña otro hende tambe. Mira pa bo tambe karga parti dje sufrimentu manera ta toka un bon soldá di Kristu Hesus. Niun soldá ku ta den servisio militar no ta mete ku asunto sivil pasobra e tin ku komplasé su superior. Meskos tambe, un atleta no por gana e krans di viktoria si e no kompetí di akuerdo ku e reglanan. E kunukero ku ta kansa kurpa tin derecho di haya e promé parti di kosecha. Reflekshoná riba loke mi ta bisa bo, pasobra Señor mes lo duna bo komprendementu den tur kos. Palabra di Dios, mi rumannan. Señor mes lo duna kada un di nos e komprendementu di lokual e ke bai papia ku kada un di nos awor akinan. Mi rumannan, kiko ta un tarea di un sòldá? Defendé. Defendé bo pais. Un soldá di Cristo wo, kiko tin ku hasi? Defendé evangelio. Defendé su fe. Sí, defendé su fe, mi rumannan, pasobra awendia den un tempu asina difísil, mi rumannan, ku tantu lucha, lucha, batayanan spiritual, mi rumannan, nos tin ku tene duru na nos fe, bèrdat? Sigur, sigur ku sí. Pasobra e lucha no ta fásil, pero nos ta nos por wak den Efesionan seis, 12. Den Efesios seis, 12, e ta bisa nos, Pasobra nos lucha no ta kontra ser humano, sino kontra outoridatnan, gobernantenan, gobernadornan spiritual dje mundu den skuridat aki, i kontra e spiritunan malu ku ta biba den regionnan selestial. Palabra di Dios. Dus, rumannan, aki nos ta wak ku nos lucha no ta kontra hende, di hende pa hende, pero ta kontra tur e spiritunan ku ta vaga den e regionnan selestial. I kin ku e spiritunan ei ta? E por ta spiritu di egoismo, di rabia, di odio, di renkor, di vengansa, di orguyo, di redashi, di, di, aha, nos a bisa egoismo kaba, di husgamentu, di tur e diferente bisionan, mi rumannan, di bruheria, ignoransia, sí, tur eseinan, i asina nos por sigui, sigui mensioná tantu spiritu malu ku tini ku ta vaga den regionnan selestial, mi rumannan. Anto p'esei mes, mi rumannan, nos tin ku ta bon kubrí, nos mester ta un bon sòldá di Kristu Hesus. Anto e ta bisa nos den promé versíkulo, P'esei abo, mi yu, sea fuerte pa medio di e grasia ku Kristu Hesus ta duna. Ke men e promé parti ku un bon sòldá, esei ta e promé punto ku un bon sòldá mester ta, E mester ta fuerte i balente, mi rumannan. Fuerte i balente. No por un bon soldá di Cristo no por ta un hende miedoso. E no por ta un hende suave. Swak. No, mi ruman, e mester ta un hende fuerte. I kon e ta haya e forsa ei? Esei tambe nos ta haye den mesun Efesios seis, dies. E ta bisa nos, Buska boso forsa den Señor i den su gran poder. Palabra di Dios, mi rumannan. Su forsa, mi rumannan, e ta duna nos e gratis. Nos no tin nodo di paga p'e, pero nos tin ku bai seka dje. Kon nos ta bai seka dje? Pa medio di orashon nos ta papia ku Señor. Señor no tin selular, pero nos por komuniká ku ne si, rumannan, tur momento. Pasobra normalmente hende tin selular, pero hopi bia por ta na silent, e ta bisa ken ta tende òf hera, paga. Pero no, nos Señor no tin celular, pero binticuater shete, ki ora cu nos haya nos den problema, nos comunica cune, e tey pa nos. Amen. E tey tur momento, mi rumannan. E no ta cansa di nos, si ta marduga, nos ta haya nos deprimi, den ansha, kico nos ta sinti? E tey pa nos. Tambe den e Palabra di Dios, rumannan. Einan pasobra ora nos ta papia, nos tin ku skucha tambe. Anto e Palabra di Dios hopi bia ta papia ku nos. P'esei ta hopi importante pa nos lesa e Palabra di Dios. Den e sakramentonan, foral sakramento di Santa Komunion, ora nos ta risibí e kurpa i sanger di Kristo ku ta Kristo bibo, E ta duna nos e alimento spiritual ku nos tin mester, e forsa komo un bon sòldá, mi rumannan, pa bai den e lucha, den e guera. I tambe konfeshon. Konfeshon tambe ta hopi importante pa nos hasi nos alma limpi, liber di tur piká. Pa nos no haya. Aña mi ta yam'é semper un anemia spiritual. Pasobra si nos no ta resa, nos no ta lesa Palabra di Dios, anto nos ta bira swak. Meskos si nos no ta kome normalmente den nos bida, nos no ta kome, nos ta bira swak tòg. Anto e ora ei ki ta pasa? Tur e virus, awendia tin hopi virus, tur e virusnan ku tin, Nos ta haya nan paso nos weerstand ta bira bou. Awel ta mescos ta pasa cu nos bida spiritual. E enemigo ta drente ora y di porta, bentana, tur caminda e ta drenta y ora e drenta ta drenta e ta horta, mata, destrui, destrui nos famia, destrui henter nos bida humano. Nos mester ta alerta semper como un bon solda. E di dos ta bisa, Pasa e siñansa ku bo a haya di mi den presensia di hopi testigo pa hende konfiabel, kapasitá pa siña otro hende tambe. Un bon sòldá di Kristu mester prediká e palabra. Mester prediká i e mester kompartí e siñansa. Na otronan. Esei ta un bon sòldá di Kristu. Awor hopi biaha tin biaha nos ta bisa, Sí, pero ami no por prediká, mi no no sa kon pa trese palabra. Pero rumannan, nos por trese palabra, nos por papia di Dios den nos mes kas, ku nos famianan, ku nos yunan, ku nos nietonan, na trabou. Tur esei ta Prediká e palabra, papia di Dios, mi rumannan. Nos no mester tin bèrgwensa di papia di Dios, pasobra miéntras tantu ku nos tin bèrgwensa, nos tin miedu, e enemigo sí ta sluip drenta. Anto kiko ta pasa? E ta duna, e ta siña nos yunan, nos hóbennan. E ta duna nan siñansa e ora, mi rumannan. Cuanto cos malo nos ta mira riba social media, mi rumannan. Hopi peliculanan di violencia. Siña muchanan hasta den comiquitas cosnan di homosexual y tur sorto di maldad, mi rumannan. P'esey anos, como un bon solda di Cristo, mester ta. Alerta. Tur ora nos mester ta alerta, pero high alert, mi ruman. Riba high alert pasobra nos ta bibando den temponan hopi dificil. Number 3, 1 Corintio 9, 16. 1 Corintio 9, 16. Mi ta predica pasobra mi mester haci'e. Ai di mi si mi no predica e bon noticia. Palabra di Dios, mi ruman. Dus tur caminda nos mester papia di Dios. E no mester ta un letania, no. Nos por pa e miho evangelio cu nos por duna ta loke Dios a haci den nos bida, e testimonio di nos bida. Con nos ta bin akinan? Kico a trece nos akinan seca Señor? Porque esunnan eyfo cu ta pasa den hopi dificultad, anto palabranan por touch nan. Anto asina ya nos ta predicando, mi rumannan, y asina por ta nos por trece rumannan mas pa bin scucha e palabra, bay misa. Tur eseinan mi ruman. Number tres, mira pa bo tambe carga parti di e sufrimento manera ta toca un bon soldá di Cristo Hesus. Ai ai ai! Ai ai ai! Aki nan ta unda e cuenta ta cunsa, aki nan e rabo di porco ta krul, berdad? Sufrimento! Paso hopi biaha mi rumannan si mi puntra awoki ken ke bai shelo mi ta kere tur e mannan ta pero niun hende ke a muri no niun hende ke a muri niun hende no ke a sufri pero den Mateo si Mateo dieseis 24 ta bisa nos. Esun ku Hesus a bisa, Esun ku kier sigui mi, e mester lubidá su mes, hisa su krus i sigui mi. Dus, pa nos por sigui Hesus, nos tin un krus, mi rumannan. Un krus. I si nos ta stima Dios, nos lo sa di lucha pa nos amigo fiel. Hesus, no ta bèrdat? Pasobra E ta fiel na nos tur momento. Ta meskos un sòldat. Kuantu biaha un sòldat ta bringa i e ta muri den e bataya, pero el a sali komo un héroe. Héroe, mi rumannan. Abel iglesia tambe konosé héroe, hendenan ku ta keda batayá pa nan fe, lucha pa nan fe. Nos ta yama nan mártir, hendenan ku ta muri pa nan fe. Aktualmente na Nicaragua mes tin un obispo ku ta pasando hopi duru pa motibo di su fe. E ta keda riba ku ta Dios e ta locual Dios bis'é e ta haci. Nan a hasta sak'é. Mi ta kere ni 24 ora despues nan a hink'é bek. Pero ta keda lucha, mi ruman. Esei ta un bon soldá di Cristo. Asina tambe manera number cuater ta bisa nos cu nos mester forma manera un Ehérsito selestial pa nos por batayá den kampo di fe, mi rumannan. Un bon sòldá di Kristu mester ta semper prepará, armá. Pero ku ki arma, mi rumannan? E armadura spiritual. Anto esei nos ta haya den Efesionan seis, 13 pa 17. E armadura spiritual. 13, E ta bisa, P'esei, bisti e armadura ku Dios ta duna pa boso por wanta duru ora e dia di maldat yega, i pa despues di a hasi tur kos, boso por keda firme pará. P'esei anto, para kla ku bèrdat komo faha na bo sintura, ku hustisia komo korasa i ku zelo pa anunsiá e mensahe di pas komo sandalia na boso pia. Ma huntu ku esei, laga boso fe ta e eskudo ku por wanta e flechanan sendí na kandela ku e malbado ta tira riba boso. Salbashon mester t'e hèlm ku ta tapa boso kabes, i Palabra di Dios, e spada ku spiritu santu a duna boso. Palabra di Dios, mi rumannan. Anto nos ta wak tur e diferente armanan aki ku nos tin ku karga pa kuminsá e bèrdat semper. E bèrdat nos tin ku para komo un bon sòldá di Kristu, nos tin ku para pa e bèrdat. Hopi biaha, p'esei nos no ta haya tin biaha un stul pa sinta, pasobra ora ku nos ta bisa e bèrdat na hendenan, nos no mester tin miedu pa papia e bèrdat. Hustisia no es un kos. Un bon sòldá ta lucha pa hustisia. Ora nos ta wak kosnan inhusto ta pasa, nos tin ku bisa. Zelo pa anunsiá e bon notisia, mensahe di pas, mi rumannan. Purba di biba na pas te unda por. Si nos ta nos ta wak ku tin guera, nos por purba di drecha kos, kalm'é te unda ku ta posibel, mi rumannan. E hopi biaha. Esei pa medio di orashon mi rumannan ta pasa. Miéntras ku nos ta wak e guera, nos tin ku resa, sklama na Señor. Paso E por trese e pas, paso te ta e Rei di pas, ruman. Ma huntu ku esei laga boso fe ta e eskudo ku por wanta e flechanan. Semper, mi rumannan, laga nos fe keda firme, apesar ku nos por ta pasa den hopi pruebanan, den hopi difikultat, pero nos tin ku keda ku fe. Tin ora e no ta fásil, pasobra tin ora nos ta pasa den hopi kosnan, manera ami me último ku a pasa do kasi, e ta ta kasi sinku siman ku un grip ku mi ta ta wak, ku ta bai di. Mas mas bien ta bai atras. Mi ta ta heis, ya, mi no sa kiko ta pasando, dus malo, mi ta bai dòkter di un remede pa otro i niun no ta yuda, nan ta bisa bo yen di otro remede, tanto remede natural. Anto bo ta kumsa manera bira manera un tiki desa desanimá. Humana, pero asina mes bo ta keda resa, konfia Dios. I asina keda dia ta pasa, bo ta sinti ku ya, ya bo no ta funshoná normal, bo no por bai den bo aktividatnan normal. Te un dia, ora mi ta resa, anto mi ta sinti manera mi mester lanta riba, no wòri mas ku mi ta heis, no wòri mas kiko ta pasando. Mi tin ku lanta riba. I man na obra, i esei m'a hasi, i ta mi kite awe pa gloria i honra di Señor. Mi hermano, tin biaha, tin momentonan ku nos mester bisa, Ya te aki, awo nos tin ku para firme den fe, paso Dios ta respaldá nos. Nos ta un yu di Dios, tòg? Amen. Amen. Salbashon mester ta e hèlm ku ta tapa boso kabes, i Palabra di Dios e spada ku spiritu santu ta duna boso. Dus den nos mente, esei ta nos nos meta, e salbashon, mi ruman. Esei mester keda nos meta. I tambe e Palabra di Dios, e ta manera un spada ku nos mester kana kuné tur momento, pero no gewoon bo brasa asina, no, òf den tas, no. Den nos mente, den nos kurason i hasi nos máksimo esfuerso pa pone den práktika, mi rumannan. Parti sinku, Un atleta, mi rumannan. Un atleta ta un hende ku ta kana, ta hasi un spòrt, kore, e ta kompetí pa un korona. E ta kompetí pa haya viktoria, mi ruman. Pero un atleta tambe mester hasi sakrifisio, ta bèrdat? Hasi su máksimo esfuerso. Ami ta kòrda tempu mi yu tabata den U15, anto el a kompetí pa pa futbòl, anto e tabata den e selekshon di Aruba. Anto mi ta kòrda ku e mucha tabata tin 15 aña, anto e mester a bai lanta mardugá pa bai riba bai na lamá, bai kore, bai bai trin, bai trin den mardugá. Pero e esfuerso tabata bale la pena, pasobra e aña ei nan a koe oro, mi rumannan. Anto e ora bo ta bisa, ya, esfuerso, sakrifisio ta paga, pero hopi biaha anos no ke hasi sakrifisio. I t'esei ta un bon sòldá di Kristu ta mustra nos mes komo atleta. Tin biaha na kaminda, bèrdat, nos ta kansa. Ta meskos e atleta na kaminda por ta e su pia ta haya blar, e ta sinti a kram, tur esei, e ta sinti ku e no por sigui mas. Pero ora e wak e final, e meta, e ta fiha su bista riba e meta, anto e sa ku esei ta su meta, e tin ku sigui. Anto esei anos ta fiha nos bista riba e krus di Kristu. Tin biaha nos ta asina decaí cu nos ta bisa, Ay no, te aki, te aki m'a yega, mi no por mas. Pero nos tin cu keda fiha nos bista como un bon soldá di Cristo, keda fiha nos bista riba Señor, E ta nos forsa. I pa medio di dje nos tin victoria, mi rumannan, paso Señor nunca no a perde niun bataya. Niun bataya, mi ruman. E no a primintí nos un lucha fásil, pero sí el a primintí nos e viktoria sigur, mi rumannan. Anto esei nos mester hinka den nos mente, e viktoria ta sigur, sigurá. Dus kiko nos por ta pasando aden? Por ehèmpel, nos por ta sinti un kanser, nan a bisa nos ku nos tin un kanser, òf nos tin problema matrimonial, nos tin problema na trabou, nos tin problema ku yu, ku nietu, nos tin problema finansiero. Kiko ku nos por tin, mi rumannan? Kon grandi ku e lucha ta, laga nos kòrda ku Dios ta mas grandi ku tur e luchanan, mi rumannan. Keda fiha nos bista riba Señor. Kòrda ku un bon sòldá di Cristo tin biaha ta wòrdu leshoná, tin biaha e ta wòrdu bentá i bou tur sangrá, tur na sanger, pero e tin ku lanta. Esei tin biaha ta pasa ku nos tambe. E no ta fásil, mi ruman, e kaminda no ta fásil. Pero nos tin ku lanta, pone man na obra, manera e ta bisa dje kunukero. Un kunukero ta planta un simia. Awor si sinta man krusá, e no ta wòri pa la pa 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 muha e simia, pa hasi nada ku e simia, e simia e lo saka rais i bira un mata? No. Dus mester pone man na obra. Esei Jacobo tambe ta bisa nos. Jacobo dos, 17 ta bisa nos esei, ku un fe sin obra ta morto. Dus nos tin ku pone man na obra, mi rumannan. I tambe loke ta hopi importante, un sòldá di Kristu ta sigui reglanan. E mester ta obediente. No ta asina ku ban bisa un soldat ta bisa ey awe mi ke awe mi ke bringa mayan no awe mi ta den ehersito ay no mayan no mi kurpa ta kansa of mayan mi tin un fiesta pa bai no tok un soldat di Cristo mester ta un hende obediente mesun kos anos mesun kos tin biaha nos mester laga kosnan banda. I nèt hopi biaha Señor ta prueba nos den esei, no? Pa wak si nos ta. Mi ta kòrda tempu mi yunan ta na Hulanda, mi yu kinan por bisa, Hopi biaha nèt o nan ta yega Aruba nèt ora ku tin orashon. Anto tin biaha mi yu ta asta puntra mi, Pero dikon mami mi por keda un un biaha sin bai? Mi si, No, pero boso t'ei, despues mi ta mi mi ta wak boso tòg. Dus mi ta bin di nana i despues mi ta e òf por ta mi ta mi ta bai, depende orario mi ta bai buska nan i i mi no ta keda, mi ta bin mi mi orashon i despues mi ta topa nan bèk. Esei ta un soldá di Cristo. Dus mi rumannan nos tin ku ta obediente, sigui reglanan. E no ta fásil, pero obedensia ta paga. Salmo 128 ta bisa esei, i nos ta haya hopi bendishonnan. Si mi konta e bendishonnan mi ta kere ku nos no ta kaba. Hopi bendishonnan sigur sigur mi rumannan. Hopi pruebanan si, pero mi ta kere sigur sigur e bendishonnan ta hopi mas mi rumannan. P'esei mi rumannan laga nos hasi nos máksimo esfuerso pa nos ta un bon sòldá di Kristu. Pa nos ta un bon sòldá den nos hogar tambe mi rumannan, pa nos kuida nos yunan, nos famia. Sí. Pa nos ta semper ke arma den nos hogar pa niun hende no drenta daña nos yunan, papia kosnan ku nan no, mi rumannan. Laga no, òf nietonan. Laga nos ta un bon sòldá di Kristu. Amèn? Ku Señor nos lo tin viktoria sigur. Amèn.